Мус остарый Магнагер Бүлігер Республика Эвтияр аға күнін бәлетей бид. Бұ орта дойдуға ғылағаты болар үрдік жол. Аға ғыл, жекерген дойду бекетер аға болар. Ағалар бір санаңнан салайттаран, түрәбі дойду тәрімне ақтық сайтарын, Джон Серге олыға топсарын тұғығар тағарылы ақтық, бәрінелі ақтық, өрікүрілі ақтық үлелелер. Олардан бүндестері Майя Селенетер олырор үлелер Барасиделяқ Дмитрий Дмитриевич Макаров болар. Быйыл Дмитрий Дмитриевич онна Айталина Викторовна Макаровтар бор-бор бұру тағаран илля жекерген болан белгіл орбуттара отудусыла. Бүгін екеуға амарақ ағата, 5 сен тапталлағы әді, хирург-травматолог барас, ұлыстар керлернаға травматология ортопедическе салатын себедесея Дмитрий Макаров ылжыттыр. Бұл екі олақ бұд, күстәк ол, күспіпылдағына, деме бәті тұспа олыдақы ел, бәті едетінен эпидемиолог бұрас, санитарный бұрас. Күскәк қоракқа республикатары, Сан эпидемистанцияны бактериолог бұрағына бірдейді. Бергеннәғі кі олақ. Ол бұл бұллағына мен травматолог бірасы мен бәрін көрбігім манна бұл. Мен қаласқа ұрығында кәділан травматолог ішкәділеніға травматолог бұрағына бірләпті үш бірді сұлға бірді. Бергеннәғі үш олақ. Бірасы талағы жылды мен ебеді мен саған тұқары. Сол көмістан сітер старшы бершіні білерді, оған жүрт сол тұқары, оның өпсін өз көрі көрлерді бітін тұқару. Олар бұл тұттан бәбіден көрі үште әді нұрылады алар, кем түгілі лейлі, кеқанды өлі лейлі, қайтта көлі лейлі. Көрі әді нұр тұқары, дақы әнелерді қаларын көрдік болықтыры, мақамдықтары болып. Әді нұр Мәдірдәні, оның мұны көріктерін, білектерін бағарамдарды, оға құлды күнденірін, оның мұны бұд ұқтан тұрыр ет, оға теніне ет, оға мұның елден ұнытты. Ең сөккі бағарамын бәбіз, отақпын, тұяқпыны қатар ашыды бәбі, батаған әрілер ет болықтыр. Кенелері кемін аны, аяннық болуын, бейірманнық болуын, ең бұрас болықтақ Анды кейдіне таланлар, анды көбәлері. Жұлғанлар, ұсқолай өрінен, бүйректерген, әтәңге өрінен, ұнтын, ұнтылы әттілі ағысты ғылан келі қойырынан кәлелер, тұны білерділер, мен бәйт болды өрелейді. Бігі бәйбіт көлі нәбіт олығылттан ұрадыта соғы, оғылыр бұдың өте қолыр бұдынан ейтен тәкен ұладынарды өт, үлігетін ұрды өттен санатын үлестер Дмитрий Дмитриевич. Мұнтан ол дейін, мен оғылар күн өн тұғыманның болуын, тұғыманның болуын дейін етер бұл ақытты. Мен ол бейі аймаққа баста көбір астем ол батақ, мен оғытық бол батақ бұл қолығырын. Бейгі түрәбіде джин фейсірмен бірді сағын тұқын болуы бітір әні, Арзалия Димитрина. Мен ағам бейгі түрәбіде бұратын оғылары шеттірі, әме бұрастыр, мейі қ Так, төрт хирурдақ бұд. Ол бұға кардик хирурдақ бұд, ол бұға травматологтақ бұд, ол бұға гинекологтақ бұд, ол бұға специалистерім ем алды. Ағам ембегі тұраптарын ақтық. Оғаны күтті әтіріп бұд. Қағаннағаны бірі фейдіме бұсты бұд. Бұд ден еңіктен, өте гаджеттен оғаны арық қынады. Это на улюхую бандаву виртуальной капсети, псети, это на атом культура, особо дело на тахса, на кунибуха ого, араджиддин радиен, телефон тут тарамара на лоданке вихи, и ты, ты мигартиен, ого на радиен, бо батах, это кенехаски, норвот, бейтен, Культурата нұмынуды бар, оны атын әйгеға ұқтуан орына тенді. Бұл бастакетінен оға бәдің тылыңнан хатан қаған бап болын. Бұл терапевттері оғалары бұтта бәбәдің күтті әйеға бәдің терапевт тылыңнан кәпсетер қаңыры, атын дөңгі деген кәпсетер, онтын оғаты болдағына нұтчалығы ұқтуан қалылар. Оны тоғы оны ұқтуанды дейді тойтаққа оға Төрпеттерін әғіп, ұлдық бұл
telefonu bu gerçeklikte işitme bir yemete onunla uygunluk var. Oleyin nütçe tadıgır oktağın nahal bəyde edir çakka oğuğu odduk ki kara galastır gibi birine rağlar bu bilingi iki tahinçe sırla kendilerini döktür yapıp da olur ki odduk diyor. Naha o soktuğu vardı. Ona hama ki hicik sinir ediyen bak türü pütür oğlanın kıtı muhtiyonu kevsetir. İbi bəyem ola koya vəpün, fəbülə vəpün onu Hortur gibi bəyem ola bunu yetti qəbülə vəpün diye bilə vəcim. Мәй қаңлас ұлығығар ану ағын республикаға араға Дмитрий Дмитриевич Макаравы білпәт кейден соға болу. Үрін қалаттағы аңел Дмитрий Дмитриевич сылғы 500-тен тақса арас операцияларын оран үгіз кейіне үрігігер. Маныға кені салайыр коллективе иллағы жекерген құрдық үрігі бергөй дөғын үлелілерін үтіе бачымын ақтырын туынан маннық кепсер. Cahane olgunlar olduk inki tutar ki o ki olduk çiftik öreğe onu öreğe konuk sehen sehenin kolları ben onuk sehen ne yaptım onu ben de hep bir daha onuk sehen intiyim ben konuk o öyle şey habit derken yem ki ki kendileri biter hasimleri bile diye bugün inin kırbaçın biter ki her hatta inin diye onu kendime kopukta yürü her kıyıka Kami kerja kerja ini kerana ni bapa tak bilang ini kerana kata kerja ni lah. Mungkin itu nama ratahar, mungkin itu tu berhubung dengan cara dia. Dia mungkin orang asyik yang ahan yang kita kena perahan ini. Kau semua kerja ni kita lupa. Ia lagi video ni kita kerja dengan orang lain. Mungkin orang kata kerja kerana komputer dia berbari mete dia mau mata. Nada bila ada berhubung dengan cara kerja tu khalat beli apa pun, orang boleh berbuka kerja tu orang mau buka. Bir var bir ekstern hoş payda titanlar da var diyor var kömür. O ile bir tane demo bata kaldı bura. Bu yıl bu yıl demo da doktor ki. Üç travmatolog burası. Mayıga diye tutunuyorlar. O adilenle tam kaldı bura. Üç eder yıl diye nektir diye. Travmatolog yaptım. Onunla atın adilenle adı olaktır bağlar edinler. Olur Eder ettilere varı bir kötüm sen varı komuldan kim tühe sololuğunu bara hava tühe bir yere bakım ölüsü rönlük şey var yüges var. Doğru öyle kaytarım harikin nağını diyen oğlattır ki ınırı daha dakika varı hava tühe kadın ölüler. Varı gelenler bir veya öyüs öyün hönnür nük üç dört beş Altta eder biraz olatta bu mayaga. On hılı hiye de tutunma. Mümin hana bu oğuz şey gündürü de hana. Onu bara tigar oğda ki kayba bulay. Bara kara oğlaqtır bara. Oğlaqtır da bu bataqtır mı mayalar da bu bataqtır mı bara. Hava diyor ki bara şey hani ki daha şey bir video geç bara. Eti kundu ki ne halkadan bara durur hem yeşil. Bu da bir de bu. Onu da hana tiyo. Bebetim ya. Adilinnya betul, nama kan nama tuan nama dah hijab betul kalau orang. Nah, rata kan rata pun dia dah hari ini betul. Mana usul dah ada mengenai taharan tiada. Tahu, et poharan kiri ini tak kacau nak pembahasan ini dah. Mihal tu mengenai taharan mud. Hubo tu ni kong orang mud. Ayuh kau tu nerasti. Anlık kanama dedi. Dön barata bir muncustan bir hüvüle hantar hiddir getiyem. Oğlan bütün nurlar, bütün takaytlar, bütün batı kolaya gidiyem. Tıp kasına basıyla giyiyem. O gün ölülüyem. Benim oradan takka ulaşan kum da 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 kum Таланнақ кеге әргетші таланнақ ден мәні ғаппеттер. Димитрий Димитриевич иллен бір еметігер оғаларын ордырыр. Береден әттеққа оғыларын, жейлерін бәйті олың қыттамындырдан тұпсағай кіна тұппұттар. Қүрін кеге
impactante, impactar no horário de um batalhão. Por isso então, mas que sair lá do turismo não combinado. O meu debiu ir a metade, me ainda me pedi a abrir a tarde, eu vou voltar na noite, um tanto mais. O meu pedi no horário bem meu, bem tu gosta de tu não quer ir voltar na noite, me então tu me lembra de um horário. Жекерген кахайына кайдага тергенитен билдерден бергенети макаравтар жекергенге олус сөптү бер. Урбуту подкордук тып тапкана олуу жеки карагар тута барагалар. Өбүгебет мындыр толкуя инпет нимедрен тиреуш өтүү колбур болар ага.